Question number 3 is an 78 minus, okay, large bracket 24 minus curly bracket 16. Then there is no symbol between these. 5 minus 4 minus 1. Oh, here is a bar. Look at here. That's why this equation is introduced. So look, here is a bar. Bar is just above the 4. Okay. The bar le kati thau chai cover gareko cha, that you should be careful about it. The 4 minus 1 and above it there is a bar. Yesko माथि चाहिँ एउटा bar रहेछ. अब यसलाई हामीले कसरी हेर्नु पर्यो? Look at here. All right. So while solving this, first what's our rules? Our rule is a BODMAS rules. We call it BODMAS. So first we have to solve B. B means for bar and then bracket. Okay. B भनेको चाहिँ त पहिला bar solve गर्नु पर्यो. Bracket भित्र नै solve गर्ने पहिला. Solve गर्ने त हामीले small bracket हो हेर्नुस् त, bracket भित्र पनि small bracket हो. तर small bracket भित्र पनि हाम्रो के रहेछ त? There is a bar. So first we will solve there that bar. यो बार सल्भ गर्ने बेलामा कतिमा बार छ हजुरले हेर्नु पर्यो है. यो बार चाहिँ हेर्नुस् त 4 -4 -1 चाहिँ हाम्रो क्वेशन छ. यो माइनसमा शुद्ध बार छ कि जस्ट 4 को मात्रै बार छ हजुरले हेर्नु पर्यो. सो बार कतिमा छ त्यो चाहिँ हामीले विचार गर्नुपर्छ. अलराइट. सो हाम्रो यहाँ बार कतिमा छ हेर्नुस् त, माइनसको माथि त बार छैन, 4 को मात्रै माथि बार छ भने हामीले त्यो माइनसलाई अहिले हेर्नु पाइँदैन, यो माइनसले लिनु पाइँदैन, छुट्टै हो भनेर सम्झिनु पर्यो. यो दुईटा मात्रै हामीले सल्भ गर्ने. 78 minus 24 minus 16 small bracket 5 minus कति हुने भयो हेर्नुस् त, how much it will be? 4 minus 1 is a 3. किन मैले 4 minus 3 गरेको? यहाँ किन अगाडि माइनस हुँदा पनि एड नगरेको? बिकज आवर बार इज जस्ट ओभर देयर. यति मात्रै हेर्नु पर्यो. 4 को माथि मात्रै बार छ, माइनसको माथि बार भए चाहिँ -4 -1 हेर्छौँ हामीले. ओके, यो माइनसलाई नचलाउनुहोस् भनेको बारले. बार इज देयर मिन्स जस्ट perform an operation between 4 and -1 only. 4 and -1 मात्रै गर्नुस् भनेको रहेछ. So just do this. That's a 3 and then curly bracket then a large bracket. Now let's solve it. 78 bar is done. Right, now we'll go to the 24 minus 16. So what's 5 minus 3 means? 5 minus 3 is how much? 5 minus 3. So there is no operation between it, right? So if there is no operation, that means you have to understand there is a multiply. त्यहाँ केही पनि छैन भने दुईटा साइनको बीचमा चाहिँ के हुन्छ? मल्टिप्लाई हुन्छ. दुईटा साइनको बीचमा केही पनि छैन अथवा दुईटा नम्बरको बीचमा केही पनि छैन, मल्टिप्लाई हुन्छ. अब कुनै पनि नम्बरको अगाडि केही पनि छैन भने त्यो चाहिँ प्लस हुन्छ. हेर्नुस् त, 78 को अगाडि केही छैन, एउटा मात्रै नम्बरको अगाडि केही छैन, प्लस भयो. तर दुईटा नम्बर, अब हाम्रो हेर्नुस् त 5 minus 3 त 2 आयो. 2 र 16 को बीचमा केही छ त नम्बर? छैन. त्यसो भने हामीले के गर्छौं त, we have to write there a multiplication sign. एज हामीले multiplication sign लेख्नु पर्यो. All right, so now let's multiply it. 78 minus 24 minus 16 to how much? 16 to it's a 16 to it's a 32. Now only large bracket is left. Now let's solve inside the large bracket. Its minus is already here. 24 minus 32 is how much? 1 is positive, 24 is positive, 32 is a negative. So how much it is? 24 minus 32 is, we have to subtract it, right? We have to subtract it. So simply subtract it in this way. So it's the 8 and it ठुलो नम्बर गरी minus 2. So minus दुईटा then फेरि bracket राख्दै है. यहाँ पनि minus थियो, यहाँ पनि minus भित्रबाट पनि minus आयो. So keep inside the bracket. So that now 78 यस्तो दुईटा ब्रैकेट आयो भने साइन आयो भने चाहिँ मल्टिप्लाई गर्नुस्. माइनस इन्टु माइनस प्लस 8 भयो. सो व्हाट्स योर रिजल्ट? 78 प्लस 8. माइनस माइनस भने के हुन्छ? प्लस हुन्छ है. दुईटा माइनस मल्टिप्लाई गरेर प्लस हुन्छ भनेको थियो नि हामीले. ओके, सो 78 प्लस 8 इज हाउ मच? इट्स 96. Look, your result is here 96. So you have to perform a task in this way. First solve bar, then bracket, then curly bracket, then large bracket, then here we got inside also one minus, outside also we have minus. Okay, भित्र माइनस आएको भएर लेखेको, प्लस आएको भए नलेखेको भए नि हुन्थ्यो, किन माइनस र प्लस माइनसै हुन्थ्यो नि त. प्लसले कहिले पनि साइन चेन्ज गर्दैन, दुईटा माइनस भयो भने चेन्ज गर्ने रहेछ. ओके, अथवा एउटा प्लस र माइनस भयो भने चेन्ज गर्ने रहेछ. ओके, माइनस भित्र आयो भने चाहिँ त्यो चाहिँ छोड्नु भएन है. यदि यहाँ प्लस आएको भए नलेखेको भए नि हुन्थ्यो, तर माइनस आएर चाहिँ के चेन्ज भयो. सो योर आन्सर इज हियर. नाउ फाइनली 96. This is just simplify one example. Let's try this one. One more example. Okay, then other many questions are there which you have to solve yourself. 39 minus
23 minus inside the curly bracket 29 and minus inside the small bracket 17 minus, there is more minus and minus, right? Look, this minus is the most powerful here. You have to understand in that way, because minus can change. Okay, if you do a small sign mistake also, your answer will be different here. So let's solve this. 39 minus, first look where there is a bar, right? This bar, यो bar छ नि पहिला यसको मुनि कति छ त्यो सल्भ गर्ने. बार को मुनि 9 minus 3 मात्रै छ, यो माइनस नगर्ने है. यो बार को मुनि छैन, जति छ त्यति मात्रै सल्भ गर्ने. So before then this, let's write it same. 29 minus 17 minus 9 minus 3 is how much? 9 minus 3 is 6. 9 minus 3 is 6. Okay, so 9 minus 3 is 6. We won't care about this sign, okay, because this is not below the bar. So now here 39 minus, let's solve inside the small bracket. 23 minus 29 minus 17 minus 6 is how much? 17 minus 6 is 11. Now 39 minus 23 will solve inside the curly bracket. 29 minus 11 is 18. Just minus is there. So this is how much now? 23 minus 18 is, it's a 5. So your result is what? 34. Look, follow the process one by one. First bar, then small bracket, then curly bracket, then large bracket, then just minus is left. If here will be after this divide, multiply, then go DMAS. Okay, first we did bar, bracket, then no off, then no divide, no multiply, no addition, so direct we did subtraction here. Follow that process, you can get your answer easily. All right, so let's do this question having an off. So in this number 5, 81 of large bracket 59 minus curly bracket 7 into 8, right, plus inside the small bracket 13 minus 2 of 5, 2 of 5. Then now let's complete it. Let's close it with the brackets. So now first we'll solve inside the bracket first. B भने त पहिला हामीले ब्राकेट हेर्नु पर्यो नि. ब्राकेटमा पनि स्मल ब्राकेट हेर्नु पर्ने हामीले. र स्मल ब्राकेट भित्र पनि हामीले के गरिरहेको छ हेर्नुस् त, व्हाट इज देयर इनसाइड द स्मल ब्राकेट अल्सो? देयर इज अफ अल्सो माइनस अल्सो. इनसाइड द स्मल ब्राकेट के छ? माइनस पनि छ, अफ पनि छ. कुन फर्स्टमा गर्ने त? माइनस फर्स्टमा गर्ने कि अफ फर्स्टमा गर्ने? हेर्नुस् त, यहाँ माइनस भने सबट्र्याक्सन फर्स्ट हो कि अफ फर्स्ट हो? ब्राकेट भित्र पनि यही अर्डरै फलो गर्नु पर्यो है. ब्राकेट भित्र पनि बार छ कि अफ छ कि डिभाइड छ के छ त्यही हेर्ने. पहिला बार छ भने बार गर्ने, होइन भने अफ गर्ने, अनि डिभाइड त्यो अनुसार गर्नु पर्यो. सो यहाँ सबट्र्याक्सन र अफमा के पहिला छ? सबट्र्याक्सन त लास्टमा हो. तर फर्स्ट डु दिस अफ. So off means nothing. Okay, off भनेको हजुरले के सम्झिनुस्? That simply a multiply. Off भनेको पनि multiply नै हो. Okay, so here 2 5 is how much? यो negative 2 र positive 5 भने negative हुने 10. 2 5 is 10. So off means a multiply. But त्यहाँ multiply लेखेर नगर्नुस्, 2 5 10 हो भनेर सिधै लेखिदिनुस्. Okay, so off means simply and multiply. So now 81 of 59 minus 7 into 8 plus, so 13 minus 3 is how much? This is 13 minus 10, sorry, 13 minus 10 is in 3. So small bracket is done. Now go to this large bracket. 81 of 59 minus, this is how much? 7 8 is first solve. यो भित्र हेर्नुस् त, मल्टिप्लाई चाहिँ एडिसन इज के पहिला गर्ने? एडिसन र मल्टिप्लिकेसन. फर्स्ट मल्टिप्लिकेसन देन एडिसन. So 7 8 is 56 plus 3. In next step only do the addition. पहिला multipliers. In one step do one task, okay, so that there will be less probability to be this question mistake. So 56 plus 3 is, look, again 59 inside the large bracket. Now 59 minus 59, it is how much? 59 minus 59 कति हुन्छ? जस्तो हामीले के भनेको थियो, इन्भर्स भनेको थियो नि, इन्भर्स ल. सेम कुराबाट सेम कुरा सबट्र्याक्ट गर्यो भने के हुन्छ? 0 हुन्छ. So 81 of 0 भनेको कति रहेछ? What's your answer? Of means simply a multiply, so your result is 0. Your result is here 0. Look, your result is 81 र 0 multiply गर्नुस् भनेको. Of means a multiply, so your answer is here 0. So you can practice this types of question as well. Look, in this question it was given there off. So off means first we have to do this before then addition, multiplication, division. Okay,
a subtraction, we have to do first off. Off means simply a multiply. 5 to the 10. We'll write in that way. So be careful about this sign. You can easily solve these types of question. So now here I'm going to do one last example for the simplify. So look at here, 80 divided by 4, and large bracket there is 400 divided by 4, 400 also again divided by 4. Then inside it there is 7 plus 19 plus 8 minus 24. Then small bracket, curly bracket, big bracket, but here is bar as well, above 8 and minus 24. So first solve that bar. Bar देख्ने चाहिँ सबैभन्दा पहिला त्यो bar solve गर्नुहोस्, अरूलाई ध्यान नदिकिन. Okay, so oh sorry, this is a curly bracket, right? 7 plus, sorry wait, okay, it is 4 curly bracket 7, yeah, 4 curly bracket 7 and plus 19 and small bracket. It's not been clear. So 4 curly bracket 7, then small bracket, after 7 there is plus, good, small bracket this, plus small bracket 19 plus, what you will do first solve this. Look, 8 minus 24 is how much? Okay, 8 minus 24 neko kati ho ta? Just the 8 minus 24 means it's a 16, but here minus 16 आउने भयो हेर्नुस् त. किन minus 16 आएको होला हाम्रो यहाँ? किन मैले डबल साइन लेखेको यहाँ, स्मल साइन, दुईटै साइन भयो, त्यहाँबाट मैले अर्को पनि ब्राकेट थप्दिएको. यो 16 त 24 minus 8 चाहिँ minus 16 ठुलो नम्बरको साइन लेख्नु पर्यो. प्लस त हामीले नहेर्दा पनि यसको अगाडि पनि अर्को पनि प्लस छ नि. त्यो प्लस त हेर्न पाइएन किन बार थिएन त्यसको मुनि. Alright, so 80 divided by 4, 400 divided by 4, curly bracket 7 plus 19. Okay, no, the plus into minus, minus 16. अब चाहिँ बल्ल के भयो हाम्रो स्मल ब्राकेट बन्यो. मैले साइन मल्टिप्लायर दिए है, प्लस into minus त माइनस हुने भयो नि त. Okay, so now let's do it. Now it's simple for you. 400 divided by 4 curly bracket 7 plus this 19 minus 16 is how much? 19 minus 16 is 3. Small bracket is done. Now curly bracket is left. 80 divided by 4, and look, here is no symbols, means also off. Okay, यो symbol छैन भने पनि हामीले off हो भनेर बुझ्नु पर्छ है. जस्तै यो बीचमा के छ त, यो 7 plus 3 भनेको 10 हो, तर त्यसको बीचमा पहिला सिम्बल छैन भने यो भनेको नि मल्टिप्लाई नै हो. तर यहाँ मल्टिप्लाई भयो भने त पहिला जस्तो डिभाइड हामीले पहिला गर्छौं नि त मल्टिप्लाई भन्दा, तर यो भनेको नि अफ हो. बीचमा केही पनि साइन छैन भने इट इज अल्सो अफ. So first solve this. यो डिवाइड हेरेर यो पहिला डिवाइड सल्भ गर्छु अनि मल्टिप्लाई गर्छु होइन. दिस इज एन अफ, सो solve that first. यदि ब्राकेटको बीचमा अथवा दुईटा नम्बरको बीचमा केही साइन छैन भने त्यसलाई चाहिँ डिवाइड भन्दा पनि पहिला सल्भ गर्नु पर्यो. सो 4 10 हाउ मच? 4 10 40. पहिला यो गर्नुस्, ब्राकेट ओपन गर्नुस् अनि त्यसपछि मात्र यसलाई डिवाइड गर्नुस्. So 80 if you divide by 4, and now 400 divided by 40 is how much? 40 10 Look, फेरि अब यहाँ बीचमा केही पनि साइन छैन, पहिला यसलाई ओपन गर्ने है. 80 divided by 4 10 how much? It's a 40. पहिला यो गर्ने अनि मात्र डिवाइड गर्ने. Multiply then divide it. 40 2 is 80. Look, your answer is 2 here. So in this way you have to do the simplification. So I did here 6 different examples, including all the types of problems: bar, off, addition, subtraction, right, multiplication, division, curly bracket, small bracket, and without any symbols like this. So be careful, okay, don't do first division. This is a off. If there is no symbol, means that is also off. 4 of 10 भने जस्तै रहेछ यो पनि. So first do this, then only do the division. And this all the questions are left for you to practice. A set of questions are there. Once practice this all the questions, so that later on there won't be any problem. Alright, and sometimes there can be odd problem as well. There can be odd problem in this simplification also. So if there is any odd problem, what we have to do is we have to convert them into mathematical statements and we have to solve them. So we'll see here some example. So that mathematical problem one, we can directly start solving it. But whenever there will be a problem, okay, simplify the following statement by making a mathematical expression. Look, there will be some statement, we have to convert that into mathematical expressions, then only we have to solve it. Look, for example, its question is given there. So let's solve that question once.
what is the value if the sum of 89 3 times, look at here, okay, read the question very properly. In this question you have to read these types of question 3-4 times if needed. Okay, this is one of the important question. If you make a wrong mathematical expression, then your answer will be wrong. So first read this question 2-3 times. So what is the value if the sum of 18, this is sum भनेको add, यस्तो वर्डहरु बुझ्नु पर्यो. Sum means add. Sum of 18 and 3 times the difference of 9 and 5 divided by 2 is subtracted from 30. Look at here. What is the value? The sum of 18 and 3. हेर्नुस् त 18 र कसको सम एड गर्ने रहेछ. 18 र अर्को कसैको सम हामीले एड गर्नुपर्छ रे. कसको त 3 times. Sum of 18 and 18 र अर्को के एड गर्ने? अर्को धेरै नम्बर भने 3 times the difference of 9 and 5. 3 times the difference of 9 and 5. हेर्नुस् त 3 times भनेको multiply. 3 times the difference of 9 and 5. 18 र 3 times of difference of 9 and 5 add गर्नुस् भनेको 9 र 5 लाई पहिला subtract गर्नुस्, then multiply by 3, then add with 18. For what is the sum of 18 and this all? And यति भने okay, यति divided by 2. Sum of 18 and 3 times the difference of 9 and 5 divided by 2 is subtracted from, अझै यसलाई पनि 2 ले डिवाइड गरेर एड गर्नुस् भनेको रहेछ. हेर्नुस् त इट्स डिवाइडेड बाइ 2. अझै यसलाई पनि के गर्नुस् अरे हजुरले 2 ले एड गर्नुस् भनेको रहेछ. लुक एट हियर. यसलाई पनि 2 ले एड गर्नुस्, देन ओन्ली यु हैव टु एड विथ व्हाट? देन ओन्ली यु हैव टु एड विथ this 18 and you have to subtract that from the 30 and यसलाई 30 बाट subtract गर्नुस् अरे. What is the sum of 18 and 3 times the difference of 9 and 5 divided by 2 subtracted from 30? Okay, यो चाहिँ हाम्रो हजुरको के रहेछ त क्वेशन रहेछ. सो अब हामीले कसरी गर्ने त? Look at here. So here, okay, you can make curly bracket for just this much only. यतिलाई नि curly bracket गर्न सक्नुहुन्छ. Okay, so पहिला यसलाई अफ गर्नु छ. First you can make curly bracket for this much only also. So 30 minus 18 plus solving part will be easier for you. So 9 minus 5 is how much? 9 minus 5 is a 4 and you have to divide this later on by the 2. So first solve it. 30 minus 18 plus 12 divided by 2. First you have to divide it from 30 भनेर 30 बाट सब्ट्र्याक्ट गरेको है हामीले माइनस. So 18 plus how much it is? 6. So first subtract this. You can do anything. यो पहिला दुईटा सल्भ एड गर्नुस् अनि सब्ट्र्याक्ट गर्नुस्. Okay, it can be any, it will be same. 30 minus 18 is 12. 12 plus 6 is what? कति हुने भयो त? Is subtracted from 30 भनेको छ है. 30 बाट सब्ट्र्याक्ट गर्नुस् भनेको छ. यो लास्टमा गर्दा पनि हुन्छ हजुरले. All right, so it's an 18. Look, your result is 18. So you have, in that way you have to first convert this type of problem into mathematical statement, then you have to solve it. Okay, so let's see one more example. Look at here. Next example, the sum of 75 and 45 is divided by 5. Sum of कुन दुईटाको सम अरे दुईटा नम्बर एड गर्नुस् अरे. 75 भन्ने र 45 भन्ने नम्बर छ अरे. त्यसलाई चाहिँ हामीले के गर्नु पर्यो? यसको सम भनेको एड गरेर यसलाई डिवाइड गर्नु पर्यो अरे. Is divided by 5 and the difference of quotient and 10 is multiplied. The difference of quotient and 10 is multiplied by 2. अब यो डिफरेन्स अफ क्वेसन भने यसलाई डिवाइड गरिसकेपछि आउने एन्सरलाई हामीले के भन्छ? क्वेसन्ट भन्छौँ. यसलाई डिवाइड 5 ले डिवाइड गरेर एउटा एन्सर त आउँछ नि. यो दुईटा एड गर्छौँ, एड गरेर 5 ले डिवाइड गरेर एउटा एन्सर आउँछ. त्यो एन्सर आइसके पछाडी हामीले के गर्नु पर्यो त? द डिफरेन्स अफ क्वेसन एन्ड 10. अब योबाट आउने एन्सर र यदि हामीले 10 सब्ट्र्याक्ट गर्यौं भने यो पुरैबाट एउटा एन्सर आउँछ. त्योबाट 10 सब्ट्र्याक्ट गरेर के गर्नु पर्यो अरे? यु हैव टु अल्सो मल्टिप्लाई बाइ 2. यो सबैलाई चाहिँ अब हजुरले के गर्नु पर्यो अरे त? यु हैव टु मल्टिप्लाई दिस अल by the 2 plus 2 into 2 यहाँ लेख्या भने हुन्छ है. 2 into, okay, this is your question. Look, it's a straight question. What is the sum of, or the sum of 75 and 45 is divided by 5? यो डिवाइड गर्नु अरे. and अब यति गरिसके पछाडी the difference of quotient, यसको एउटा एन्सर आउँछ र कति सब्ट्र्याक्ट गर्नुस्? 10 सब्ट्र्याक्ट गर्नुस्. यो एउटा एन्सर आउँछ भनेर पहिला यसलाई मैले ब्र्याकेटमा राखेको किन यतिबाट एउटा एन्सर निकालेर मात्र 10 सब्ट्र्याक्ट गर्नु हो नि त. द डिफरेन्स अफ दिस क्वेसन
and 10 पहिला एड गरेर मात्र डिभाइड गर भनेको छ हामीलाई है द सम अफ दिस इज डिभाइडेड यो दुईटा एड गरेर चाहिँ 5 ले डिभाइड गर्ने अनि त्यसपछि एन्ड डिफरेन्स अफ क्वोसिएन्ट यो पुरैको एन्सर भनेको क्वोसिएन्ट भन्छौँ हामीले डिभाइडेड राखेको एन्सर चाहिँ क्वोसिएन्ट हो त्यसलाई र 10 लाई सबट्र्याक्ट गर्नुस् अनि मात्र 2 ले डिभाइड गर्नुस् अरे सो लेट्स सल्भ इट सो लार्ज ब्रैकेट curly bracket small bracket okay small bracket first we can solve here also this plus this is how much 75 5 5 10 carry over 1 7 plus 4 is 11 12 120 divided by 5 it will be inside the curly bracket minus 10 look we are following this step or not for check their question okay first what sum of 75 and 45 is divided by 5 भनेर यो दुईटालाई याड गर्यो अब यसलाई 5 ले डिभाइड गर्ने sum of भनेको याड गर्दै थियो अब यसलाई डिभाइड गर्नुस् कति आउँछ and keep inside the curly bracket थियो अब हटाइदिनुस् 5 how many 120 5 24 जा 120 minus 10 अब के भनेको थियो क्वेशनले हेर्नुस् त then the difference of quotient and 10 यो डिफरेन्स अफ क्वोसिएन्ट डिभाइड गरेर आएको आन्सर थियो क्वोसिएन्ट र 10 को डिफरेन्स यसलाई सबट्र्याक्ट गर्नुस् अरे भने नि त डिफरेन्स अफ यो इज मल्टिप्लाइड यो दुईटाको डिफरेन्स चाहिँ 2 ले मल्टिप्लाइड भएको छ भनेको यो दुईटाको डिफरेन्स 14 रहेछ 14 if you multiply by 2 it will be 28 so in this types of problem it won't come so difficult problem okay यस्तो धेरै गाह्रो खालको प्रब्लमहरु आउँदैन while coming this odd problems it will be simple but don't make it mistake while converting this as a mathematical expression so here I did these two examples look understand the question and then once think it properly question ले भनेको मिलेको छ कि छैन then only start solving it all right so look at here one more question you can see let's make the mathematical statement for it and that solving part will be your task I'll help you to make a mathematical statement for this question so 120 is divided by 2 times the sum of 10 120 is divided by 2 times the sum of 10 look at here 120 is divided by 120 भन्ने नम्बरलाई हामीले डिभाइड गर्यौं भने कतिले गर्यौं त बाइ भने कुनै एउटा नम्बरले गर्यौं कतिले गर्यौं त 2 टाइम्स the sum of 10 and the difference of 7 and 2 look at here question 2 times the sum of 10 and the difference of this यसलाई कसले डिभाइड गरेको रहेछ 2 times the sum of 10 2 times कसको कसले डिभाइड गरेको रहेछ 2 times कुनै एउटा नम्बरको रहेछ तर कसको नम्बर त sum of 10 and the difference फेरि 10 लाई कोसँग एड गरेको रहेछ डिफरेन्स अफ 7 and 2 सँग एड गरेको रहेछ look at here 7 and 2 को डिफरेन्स सँग चाहिँ एड गरेको रहेछ 7 and 2 को डिफरेन्स लाई 10 सँग एड गरे पछाडीबाट हेर्दा नि हजुरले क्वेशन बुझ्न सक्नुहुन्छ हेर्नुस् है डिफरेन्स अफ 7 and 2 is added to 10 and multiplied by 2 then that by that all you have to divide for 120 or you can make here curly bracket or a large bracket understand 120 is divided by 2 times 120 लाई कसले डिभाइड गरेको रहेछ त 2 times ओके यहाँ पनि यो 120 लाई यति सबै नम्बरले डिभाइड गरेको 120 एउटा नम्बर थियो त्यसलाई यतिले डिभाइड गरेको तर यो नम्बर चाहिँ हामीलाई फिक्स नम्बर भन्दैन लाइक 120 is divided by 2 times of sum of 10 and difference of 2 and 7 look 7 and 2 120 is divided by 2 times sum भनेको प्लस कसको 7 र कसको 7 र 10 र 7 र 2 सबट्र्याक्ट आउने आन्सरको डिफरेन्स सँग चाहिँ एड गर अनि 2 ले मल्टिप्लाई र अनि मात्र डिभाइड गर अरे क्वेशन सेम कुरा भने है 120 is divided by 2 times the sum of 10 and difference of 7 and 2 continuously we are writing it's a straight question so first you have to subtract then you have to add with 10 त्यसले त्यही भने हैन त 10 लाई चाहिँ यो दुईटा सबट्र्याक्ट आएको आन्सर सँगै एड गर्नुस् त्यसपछि 2 ले मल्टिप्लाई गर्नुस् अनि मात्र आएको आन्सरले 120 लाई डिभाइड गर्नुस् ओके प्लिज सल्भ दिस क्वेशन अलराइट so the difference of 32 and 2 times the sum of 8 and 6 divided by 7 is subtracted from 16 look at here again the difference of 32 and let me make it so you can write in middle or first write that in rough copy and while solving if you think oh your answer is not coming like in good way you can really think about it अब answer चाहिँ अलिकति नमिलेको जस्तो आयो डिभाइड नहुने नम्बरहरु आयो भने मिलेन भनेर पनि बुझ्न सक्नुहुन्छ हजुरले यस्तो क्वेशनमा so the difference of 32 and 2 the difference of 32 भन्ने नम्बर अब डिफरेन्स हुन्छ सबट्र्याक्टको 32 र अर्को कुनै नम्बरको डिफरेन्स रहेछ हेर्नुस् है 2 times
टाइम्स भनेको मल्टिप्लाई अब कसको 2 टाइम्स द सम अफ 8 and 6 इज सम अफ 8 and 6 सम अफ 8 and 6 भनेको एड गर्नु पर्यो डिवाइडेड बाइ 7 फेरि यसलाई 7 ले डिवाइड गर्नु पर्यो रे डिवाइडेड बाइ 7 अहिले ब्राकेट लास्टमा राखौला इज सबट्र्याक्टेड फ्रम 16 यो पुरैलाई पनि फेरि 16 बाट सबट्र्याक्ट गरेर रहेछ यो पुरैलाई 16 बाट सबट्र्याक्टेड फ्रम 16 द डिफरेन्स अफ 32 and 2 times the sum of 8 and 6 divided by 7 is subtracted from 16 यस्तो क्वेशनले के भन्यो द डिफरेन्स अफ 32 डिफरेन्स भनेको माइनस यो 32 र कुनै एउटा नम्बरको डिफरेन्स द डिफरेन्स भन्दा फेरि यता ठुलो नम्बर थियो है कसको डिफरेन्स रहेछ त 2 times द सम अफ 8 and 6 सम अफ 8 and 6 को 2 times लाई कहिले 7 ले डिवाइड गरेर आएको एन्सरलाई चाहिँ 32 ले के गर्नुस् एड गर्नुस् अथवा सबट्र्याक्ट गर्नुस् अनि फेरि त्यो सबैलाई 16 बाट सबट्र्याक्ट गर्नुस् अरे सो हामीले के गर्नु पर्यो त यसलाई पहिला हामीले हेर्नुस् त यहाँ अझै कर्ली ब्राकेट पनि राख्नु पर्छ है 32 minus 2 times the sum of 8 and 6 8 and 6 एड गर्नुस् त्यसलाई 2 ले मल्टिप्लाई गर्नुस् अनि मात्र डिवाइड गर्ने हो नि त पहिला 8 र 6 एड गर्नु पर्यो अनि 2 ले मल्टिप्लाई गर्नु पर्यो अनि यो पुरैलाई 7 ले गर्नु पर्यो हेर्नुस् क्वेशनले के दिन्छ the difference of 32 and 2 times भनेको मल्टिप्लाई the sum of 8 and 6 2 times sum of 8 and 6 हो तर यसलाई के गर्नु पर्यो डिवाइड बाइ 7 यो गरिसकेपछि मात्र 7 ले डिवाइड गर भनेको अनि यो एउटा आन्सर आएछ मात्र 32 बाट सबट्र्याक्ट गर भनेको ओके सो I hope you can solve it. If you have confusion, look at here. I'll solve this question. Final question of this lesson. 32 minus 2 times 8 plus 6 is 14. Alright, 8 plus 6 is 14. And you have to 8 and 6 divide 2 times the sum of 8 and 6 divided by 7. Oh, look at here. It's divided by 7. Okay, look at here. You have to do this. Not here, right? के भनेको रहेछ सम अफ 8 and 6 डिवाइडेड बाइ 7 सम अफ 8 and 6 लाई 7 ले डिवाइड गरेर अनि मात्र 2 ले के गर्ने त मल्टिप्लाई गर्ने सल्भ गर्ने जाँदा हेर्नुस् त पहिला मल्टिप्लाई गर्यो अनि भने पनि कुरा त एउटै आउँछ अलराइट हजुरले त्यो पनि गर्न सक्नुहुन्छ यहाँ यसरी गर्दा पनि केही फरक नपर्ने रहेछ क्वेशनले भने त्यस्तै छ नि त 2 times the sum of 8 and 6 divided by 7 2 times the sum of 8 and 6 लाई 7 ले डिवाइड गरेर 2 ले मल्टिप्लाई गर्दा नि हुन्छ नभए हजुरले अघि गरेको जस्तो के पनि गर्न सक्नुहुन्छ त लुक एट हियर लाइक बिफोर पहिला चाहिँ यो दुईटा एड गर्नुस् मल्टिप्लाई गर्नुस् अनि डिवाइड पनि गर्न सक्नुहुन्छ इट्स द सेम अलराइट कहिलेकाहीँ दुईटै वेबाट पनि हामीले भनेको मिल्न सक्छ सम अफ 2 times 8 and 6 divided by 7 भनेको छ पहिला एड गरेर डिवाइड गर्दा नि भयो अथवा मल्टिप्लाई गरेर डिवाइड गर्दा पनि भयो 32 minus 14 it's the 14 2 is 28 right 14 2 is 28 divided by 7 so first let's divide 32 minus it's how much it's a 4 right and now 16 minus how much it is 32 minus 4 is it's a 28 isn't it it's subtracted from 16 भने त 16 बाट सबट्र्याक्टेड हो सबै अब हेर्नुस् त आन्सर चाहिँ केमा हुन सक्छ नेगेटिभ नम्बर त हुन सकिहाल्छ माइनसमा हुन सक्छ सो योर आन्सर इज सिम्पली अ -2 so that's all okay so with this we have completed our topic so have a good day practice some question from the book okay in book there are lots of question okay some question I left over there also and some question please source from the book and practice it and have a good day